Haimena je tingchua mai, I Ahuing Kuame, mai gu Zeme News karchibe rasam, Zeme mangka ge haimena je kelum de lei. I Ahuing Kuame ne namai ’ncheukeu hezie himreu kum changna ze ’ngkai kechum, rimai chu gu Zeme News karchibe rasam, Zeme mangka, I ne Zeme ka gene haimena hangge pau gai de ra de lei. France kedei gu capital Paris ge chaiki kedi kedibe bam ge ziemmena kekieme ne wangdui gai lu ze protest tew ze chunage kakleube ze peranchi kesang ze lamui lei ze sa lei. Ndamai tingnai mikpui ge tingkum kum kereu set rahangme napoine je France kedei gu sipaime ne kapche nibe chang gene ziemmena kekieme ne chi France kedei gu capital Paris ge chaiki kedi kedibe bam ge mina ne hai hai chang chang tew ze wang heru lu ze penui lung gai lak petak tew lia ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Paris kedei ge chaiki kedi kedibe bam ge hemi ramme du du tuâ gai bi ze heki du misuangga ze runsia tu ni zai chirun mak ze gari teibe zai gari car ramme du misuangga ze runsia tu ni de lei ze sa lei. Ndamai North East Tripura State ge Bhagwan Jagannath gu Rath Yatra patbe hi ge current deitaube gene mina hangsename riagumbe du ze hemi ne ruchat ni de lei ze acheu zai chige mina hangkereu set riagum ze kahezam de lei ze sa lei. Aize high tension tar ge current patbe gene chige mina hangsename penui penui gene penui keringbe je ga gai di zai mina hangkereu set riagumme hezam ze chunage hereuki ge lamui lei ze sa lei. Jharkhand State Ranchi ge zimai tingnai mikpui ge gari kedibe bus station ge hemi taupatbe gene chige bus sena riagumbe runsia tu ni de lei ze sa lei. Zai chige bus station ge hemi taupatbe ze ’ngkau tatewbe ne taupat mi zai ’ndaigumbe chui gene hemi pat mibe ze chuna ria kechangbe mâ du chî ’nchi mak ze lamui re lei ze sa lei. Kane leuse du chige hemi taupatbe gene bus sena ze ane runsia tu ni de lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District Nenglolong riage pesuitewme ze zai Nenglolong riage ’nsi tinggeume je kekiambe sam. Nenglolong riage chuna ting ge lungtu chu dibe sai sui ze gari truck kedibe dumper ramme du tanki kesang ita pung hang mei balu cement pung hang mei ze ala Nenglolong riampime tanki kesang ze lamui lei. Zai chirun mak ze pechui pechui ge develop chai sui ze gari ’mpui tatew ze gari kedi kedibe ramme tat che bambe ze mâ mâ pi mak che bambe ziegene nangnui haimena ze zai Nenglolong riage pesuitewme ze kekiambe sam zene aize de lei. Penui ne gari kedibe teibe ge ze turning chui wangbe ge tei ’nchi kesang zai turning chui wangbe chî mak wang mak pechui chî mak ze ala mâ ne Nenglolong ria hangbe ’mpui zane local road peibe ziegene mi kangngiembe chui du misuangga ze bam de lei. Zai penui gari teibe ze local road hangge du ning sua gai mak ze aize national highway gum ze gari teibe ze tei ’nchi kesang ze bambe ziegene ningnui haimena gari kedime teime ze penui dage chî tau gai ze rangchang gai leu ne yi lei. ’Ngkau tatewbe ne lau design ane penui ne aize chuna gene ’nting tuâ zai penui du ze rang tuâ gai lei mak design ane anui chui ge du accident kedibe zai mi kangngiembe ze pa ra ge hing de lei. Chibe ziegene ningnui haimena ze zai Nenglolong riage pesuitewme ze kekiambe sam zane anrame zai Nenglolong riampime gari kedibe truck ramme teime ramme ze turning chui ge pe mâ pi ze tei zai chirun mak ze local road sai sui ze gari teibe ge pengeu pezai gene tei leu ne yi leibe ze alam tew ze kiam mai tau gai zai Zeme News karchibe rasam Zeme mangka lam gene Nenglolong riage pesuitewme ze kiam gai de lei. Zai chirun mak ze aige video pi ze bamme leine ze video du ze share tew kam gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei. North East Manipur State ge peting ketibe ne hezat kena ’ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak che bambe ze chuna ria kechangbe mâ du isua mak che lamui re lei ze sa lei. Zai aize zat kena kakge kakeleube ze tettibe kepeikeu zie kechumai gene keleu chu di kau de lei kagene chuna ria kechangbe du mâ du tesibe ze ngaupat mak che lamui re de lei ze sa lei. Sibe teiwang rang ne anui ram India kedei gu Home Minister Amit Shah ne du wangkeu chang gai lu ze hezat kena du ze ’mpau kahedau da kagene mâ du tesibe ze chuna ria kechangbe du ipat sua mak che bambe ziegene Congress Party gu leader Rahul Gandhi ne ’nzimai tingnai mipui ge Manipur State wangkeu chang gai lu ze hezat kena du ze ’mpau hedau ra ge tew de lei ze sa lei. Kagene Congress Party gu leader Rahul Gandhi Manipur State gu capital Imphal ge wangkeu chang gai lu ze Imphal gene Churachandpur pe gu gari gene tatpat ta dege Imphal gene Bishnupur kilometer 20 ria gumbe gene pechu ze Manipur gu policeme ne peso tandu hang rai hangge pei mak ta de lei ze sa lei. Pelam zane chige hezat kena kakge kakeleube ze Bishnupur ge ze peranchi kesang zai chige hezat kena gari mpui ki ge wangkeu gai lu ze protest tew ze kebuak ze zai chirun mak ze hemi ramme du ru ze bambe pe ziegene pechu ze tew keleu zai teisa ra ge hingbe pe ziegene peso tat hang dai ra hangge pei mak ta de lei ze sa lei. Ge Manipur policeme ne pechu peso tat hang dai ra hangge pei mak ta be ziegene pa Imphal helat hang dai lu ze Imphal gene gari limbe gene Churachandpur tat chang de lei ze sa lei. Zai pa chige Churachandpur gu ge tat chang gai lu ze chige relief camp ge ziemmename ramme kahereume ramme ze du ngau hedau gai zai nappoine ramme du du ngau hedau gai de lei ze sa lei. Zai aize Rahul Gandhi Congress Party gu leader du ze Bishnupur gene tew nsau gai dadege aisone du kakebuakbe zai kakeleube ze peranchi bi dai di de lei ze sa lei. Pelam zane ziemmena kekieme ne luneibe zane aize hezat kena kakge keleu ze kebuak ze bambe ze tesiebe teiwang ra hangge lunei de lei ze sa lei. Kane lesu pechu peso tandu hang rai hangge pei makbe pe ziegene aisone du protest tewbe ze peran du chibi di de lei ze sa lei. Chuna luiane aize Manipur State ge pezat kena kakge keleu zai kebuak ze bambe ze pi hang gai dadege mangkapaume ne pau gai ze aige rezie tewbe peu president gu rule de du kai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Pau tâtewbi ne lau dizai nane aize hezat kena kakge tesiebe ze mâ du ngaupat mak ze tingnai mipui kepat ze kakeleube ze zai kakebuakbe ze peranchi kesangbe ziegene aige president gu rule ze du kai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chirun mak ze nzimai ge Congress Party gu leader chige Rahul Gandhi wangkeu chang gai dadege ziemmena kekieme ne chi Congress Party gu leader gu gari suage du penui ne penui sui siabe tak du tewlia ze hap de lei ze sa lei. Ngkau tâtewbi ne lau dizai nane aige hezat kena kakge keleu ze kebuak ze bambe ze chuna rei kechangbe du mâ du i pat mak zai zai ziemmena keringbe hepum du misuangga ze kaukeu gai zai chirun mak ze heki du misuangga ze runsia tuâ, heraki du misuangga ze runsia tuâ, zai ziemmena ramme penui ki ge du bam gai rabe bam ga ze keleu ze kebuak ze bambe pe ziegene chige ziemmena ramme ne tesiebe teiwang ra hanggene lunei kesang di de lei ze sa lei. Sidu meaning daulakbe Manipur State gu sokari N Biren Singh gu governmentme ngkau tâtewbi ne chuna rei kechangbe tesiebe ze teiwang lak ze bam mei. Aize meaning daulakbe kat de lei. Kane leusedu chige hezat kena kakge kakeleube ze chang lebui tâne tesiebe teiwang kelo lune i ra de lei. Mai ncheukeu zi 30 kum 2023 rimai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video like, subscribe zai share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne ngking gai ze pie gai bambe pe ziegene haimena ze tuan di de lei.